Video ibá de asé keéngorí de asé assignment ókkol tuaibá, keéngorí complete goríba, ar de asé óiye né no, yá cúru gorí eré mazé zaiyum, app or mazé sibiyum, classroom or mazé sibiyum. Toi classroom or mazé list ókkol asé, yá tuáñráre ki ki class ókkol loiyó. Toi hodún school fuainottu edún no táibo, eré mottú zedún asé hedún. Toi bus time mazé 8ta yá 4ta, 6ta, ín de asé class loi, edún asé de ín ati no doraiyó. Toi Google Classroom or mazé eré asé yá to do list buli hoi, íbaré yó sibi faribá, ar noóile eré yó sibi faribá. Toi eré Google Classroom ibá mazé sibile to do list ibá sibiyum. Ibáye bekkún tuáñr assignment assign goijjé, missing óiye. Toi de asé ham gorí félaiyó, homework gorí félaiyó de ín. Toi hámiskon eré aái check gorá foribó, yá tuai saá foribó, mottú ki de asé, mui ki goijjóm, yá mottú ki de asé goríbar asé. Ek dinor mazé ebbar ebbar uggúa uggúa class ot góli saá foribó. Toi yá class or mazé, class work or mazé zaiyum. Toi eré mazé dehá zaibó assignment yá quiz ókkol diyé, toi de asé hagos ókkol diyé, yá tuáñráre. Toi eré bout dilla hagos ókkol de, eré fotor mazé sailé dehá zaibó. Ibá óilde assignment, toi ibá óilde quiz. Eré book ot dilla asé, bookmark ot dilla. Íba de asé maistore di fare, di de. Tuáñra sai faro dilla, keéngorí kiyór ki zorurot asé ókkol. Ín de asé nize íba de asé. Toi maistore sual ókkol diyé, hétolla eré question mark asé de. Toi uggúa uggúa kúli saá foribó. Toi yá añára assignment kúli saiyum. Assignment ore mui sippá moton. Eré mazé ki ki diyé de hán sain. Cúru gorí, foila cúrur mazé sualor mazé zai faribá, keéngorí goittó hoiyé híin ó sai faribá. View assignment ore sailé, toi bekkún noli aibó. Toi assignment ibá de asé 100 mark. Toi ín de asé keéngorí goríbo, honnúare de asé hodún mark dibó. Toi ibá document di fare de híyan, híyanore sibiyum. Toi ibáre sibile hagos yían aigiyói yá, miyónge keéngorí goittó hoiyé, ki goittó hoiyé de yían. Toi yá ham cúru gorí, ziyán goittó hoiyé yían goríyum. Toi yá óigiyói. Toi óigiyói hoilé turn in. Toi ettí direct ó di fare, ar noóile hári féliyum. Toi eré aiyó gorí fare. Yá automatic save gorí félaiyé document yían. Toi turn in ore sibiyum. Toi ibá hoódde ki tui turn goríbi né, ói. Toi eré mazé dehár, tor assignment ibá de asé turn, nize de asé ehón hoiyé dilla, maistorore privately de asé message di fare, eré comment ókkol di fare, mani mui ehón likkóm. Toi ibáre sibiyum, sibaile, ibáre sibile moton maistore de asé notify faibo, ite di fare ehón hoi. Toi ibá zodi turn in gorí félaiyé hoilé yó, honó kessú goríbar fora giyói, héen goillé and submit button ore arekbar sibiba. Ibá hoódde ki tui goríbi de óine, yá héen hoilé and submit that. Toi yá assignment ore bodola fore de yían ore bodoli faijjum. Toi arekbar kúliyum, ibáre sibi. Toi yá likíbar roigiyói de yían arekbar likíyum. Toi bekkún zodi óigiyói hoilé ebela turn in goríyum. Toi eriya hoór turn in, confirm, turn in goijjí. Toi yá arekbar submit goijjí, yá obala ekbar goillám, yá arekbar complete gorí arekbar goillám. Te origin zere assignment asé héçe aigiyé goi. Basta ma refresh gorí fare ibá sibi. Toi ere oi dehara 20 giyé goi. Toi assignment ibá complete ói giyé goi. Etolla maistor óiye di faribo. Añára comment di de yián dehá zar, mui ki comment diyum. Toi ar ekbar mazé class zai, class work sibiyum. Toi ere ki ki di de hín saiyum. Toi ibáre óiye de link diye. Maistore de asé basta ma Google Zoom, Google Meet o loi, basta ma Zoom o loi invite gore. Toi ibá de asé Google Meet loi diye. Class work, ibá de asé link di faraiye. Class ollai. Toi ere nise asé. Toi maistor assignment ollai zoruri use gora foribo de habos ókkol diye de. Toi iín di fara no foribo, hoileyo di fara no foribo, school or fottí saibállai diye de. Toi ar ekbar aiccí. Quiz ókkol de. Ibáre sibiyum. View assignment ore sibiyum. Toi form ore sibiyum. Sual ore de asé zuab diyan diya fore yián sai diyum. Baade submit ore sibiyum. Bas bas time or mazé de asé, inde quiz ókkol dile zuab de diya asé. Toi ar noile ere score hodún diye sai fariyum, ar noile firi zaigói fariyum. Toi ibá automatic de asé submit goijjé ói giyé. Ibá ede de asé Google Form, etolla de asé automatic submit goijjé ói giyé. Ere mazé hono siba no foribo ar kissú. Google Classroom loi form loi goille tuáñrattí ar ekbar firi kaa foribo. Toi baade saá foribo ki goittó hoiyé de yián. Toi ar ekbar zaiyum class work or mazé. Toi maistore sual diye de, sual hín saiyum. Toi mui ere sibin, view question ore sibiyum. Toi yá maistore assignment diye de video ibá tuáñrattí saá foribo héen hoi. School or fottí video ibá saá foribo, baade ere mazé assignment ma ki ki zuab dito hoiyé hín diyum. Sual or zuab diya óile turn in ore click goijjum, ere ar ekbar goijjum turn in. Toi ere classmate ókkole zuab diye de hín o toi fare. Toi tuáñrattí sual tákile nize baze sób en hoi dila privately di fariba. Hámiskon de asé Google Classroom or mazé button ibáre sele bile nizor ham ki ki goijjé, tuáñr bekkún assignment ókkol, hás gorí assign, return, missing, tinnó saibo. Assign goijjé de, ya mui assign goijjé de mui bekkún gorí félailam, mottú ukkúa nái. Toi maistore uggúa ulla fírok diyé de asé. Toi híba de asé, añárattú kúli saá foribó. Íba maistore fírok kiyólla diyé de yián. Toi ere sai. Toi ere mazé sibbi. Ere añí dekíra. Toi mark hondilla de. Mor score, mor mark hondilla gorí faiyum dehár. Ere. Íbar mazé yó sibi sai faribá. Bas ba time mazé maistore de asé comment de. Toi hono point toint táki gorí nila óile yó, ere mazé comment or mazé deháibo. Missing ore nise sibiyum, missing ókkol no liyaibo. Aró bout kissú gorí fare, Google Calendar uore, íbare sibiyum. Toi ere calendar or mazé bekkún deháibo. Tuáñre de asé Samme aibó de hín hoóñtte hoóñtte, yá añára video completing, yá de asé tuwai.